aac, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng Haaix nor dauh dauh baengh orn nyei fai? Haa^le^lu^yaa, dorh ziec Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv sou jiez sin oc. Mbuo mangc gaax naaiv, mangc gaax, gunv mangc jiem jiex daaih oc. Mangc gaax naaiv ninh mbuo zorng nyei mienh zorng duqv nzueic gau bun mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv oc. Taux wuov Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv. Mv baac ih hnoi bun mbuo yaac aengx maaih deix Yesu cuotv seix zipv nyei mueix bun mbuo baaux Christmas nyei nzung oc. Norm ziangh hoc mbuo yietc zungv gapv hnyouv oc, bun mbuo baaux. Zunh yangh Ziouv en nyei leiz, maiv gunv mienh yiem haaix ndau, maiv qiex nyei mienh yiem haaix, maiv zuqc weic jienv ninh mbuo. jiex daaih, Ziouv dongh Singx Lingh wuov dauh, ei Diex laengz bun nyei waac, mv jangx siev zunc doz, Singx Lingh. Mbuo baaux da'faam wuov diuh oc. Tin-Hungh hnamv haic zuangx mienh. Tin-Hungh hnamv haic zuangx mienh, bun mbuo nyei hnyouv haih hiuv, maaih hnyouv zunc Ziouv nyei leiz, Ziouv nyei en ziouc duqv mbuo, bun mbuo zuiz-mienh haih zoux yietc norm Yesu nyei jangx, orn hnyouv nyei Ziouv jiex daaih, orn hnyouv nyei Ziouv jiex daaih, orn hnyouv nyei Ziouv jiex daaih, Ziouv dongh Singx Lingh wuov dauh, ei Diex laengz bun nyei waac, mv jangx siev zunc doz, Singx Lingh yaac oix yiem jauv, orn hnyouv nyei Ziouv jiex daaih. Haa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo aengx souv jienv baaux yie mbuo dongh bung daaih nyei fin-saeng. Yie mbuo dongh bung daaih nyei fin-saeng, zuotc jauv zimh jangx jiex wuov norm leiz, yangh baengc yangh longx yangh deic-bung waac, yie nyei zoih mbuo horngh, muonz-muonz mingh dangh yiem nyei jauv, yietc liuz mingh dangh yietc liuz ziux jangx dorh yie mingh taux Yesu biauv. Haa^le^lu^yaa oc, dorh ziec Tin-Hungh, norm ziangh hoc mbuo zueiz njiec, mbuo tov fongc horc, tov fongc horc guanh cuotv oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv, lungh muonz Zaangc Diex wuov, laengz zingh meih en weic meih hnamv yie mbuo, yie mbuo cingx daaih ih hnoi maaih maengc ziangh. Yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo maaih nyungc-nyungc mv caa zuqc haaix nyungc, meih nyei hnamv bun yie mbuo hnoi jiex hnoi gaux longc. Yie mbuo laengz zingh meih. Ih ndorm yie mbuo oix fongc horc yie mbuo nyei qiex, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo lingh wuonh caux yie mbuo nyei zinh nyaanh dongh yie mbuo fungx nzuonx bun Ziouv weic haih zoux duqv meih gong mingh. Yie mbuo laengz zingh meih en. Zanc yie mbuo koi yie mbuo hnyouv fungx bun meih, yie mbuo dorh zeix meih hnangv daux gaux dengv Ziouv mbuox en. Aamen. O daaih, o daaih, I^maa^nu^en, zuonx-zuonx wuov deix mienh I^saa^laa^en, kouv haic yaac nzauh haic nyei yiem wuov. Liuz liemh zeih buatc Tin-Hungh nyei Dorn njien-youh, njien-youh, I^maa^nu^en. Ninh daaih tengx mbuo, O I^saa^laa^en. O daaih Ziouv Yesu nyei hatc maaz, maiv bun Saadaan zoux hungh gunv mbuo. Maiv oix bun yie mbuo ndortv deic nyuoqc, siex cuotv maengc bun mbuo hingh Saadaan. Njien-youh, njien-youh, I^maa^nu^en. Yietc zungv souv jiez sin. Ninh daaih tengx mbuo, O I^saa^laa^en. O daaih meih nyei cong-mengh yiem hnaangx, aengx heuc maaih muoc yiem gox caux faang, bun mbuo haih hiuv duqv ninh Haa^le^lu^yaa, dorh ziec Tin-Hungh oc, bun mbuo njien-youh nyei. Mingh mbuo borqv jienv baaux. Tin-Hungh hnamv baamh gen, cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn, jiex daaih bun mienh. Se gorngv mienh zipv ninh, yaac sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoux, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Yiem mbuo mangc yungh mienh, yiem ziangh mangc jienv yungh, fin-mienh ziouc njiec daaih dorh kuv fienx gorngv, gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh mbuo nyei Hungh Diex, ninh daaih weic tengx mbuo, ninh se Yesu. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoux, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. O cing-nzengc nyei leiz, ziux jienv domh fin-saeng, ninh taux buatc Njoux Ziouv, mbuo heuc Yesu, dorh jienv zingh nyei daaih bun Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv bun ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoux, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh hnamv haic baamh gen oc. Aamen oc. Haa^le^lu^yaa, dorh ziec Tin-Hungh yietc zungv zueiz jiez duqv. Aengx gorngv nzunc baengh orn ndorm, baengh orn nyei fai yietc zungv mienh muoz-doic? Mbuo nyei Christmas aav lamh deix taux aqv oc. Maaih dieh norm leiz-baaix mbuo bieqc mbuo nyei Christmas nyei program. Mbuo ih hnyangx mbuo zoux nziouv diqv dien weic zuqc ceng-youz mbuo oix cuotv guoqv liuz maaih camv dauh mv yiem biauv daaih tengx borng norm gong nor, ninh mbuo mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc dingc daaih zoux nziouv deix. Liuz aengx bun qangx mbuo nziex haih duqv mingh Portland caux ninh mbuo jiu tong yiem Portland fai oc. Mbuo jangx taux gorngv wuov mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc hnangv nor, mbuo coqv sienx Tin-Hungh naaic, mbuo sienx gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh nziex mbuo haih duqv njien-youh baengh orn, zeiz nyei haah? Naaiv mbuo nyei mouz deic. Mbuo mingh cuotv mingh mbuox mienh, dorh mienh sienx Tin-Hungh, mingh zunh kuv fienx mbuox mienh gorngv, daaih sienx Tin-Hungh, sienx liuz Tin-Hungh duqv baengh orn. Bun mbuo hnamv longx nyei joux waac oc. Bun mbuo hnamv longx nyei ndaangc mbuo gorngv mbuox mienh gorngv sienx liuz Tin-Hungh duqv baengh orn. Ih ndorm nyei kuv fienx oix dorh mbuo daaih mangc taux gorngv Yesu mienh zuqc buangh nyei sic yiem sienx fim oc. Mbuo mingh mangc taux Matv^taai Sou 10 zaang 34 yiemc mingh lorz 39 yiemc. Zien-zien naaiv yiemc, naaiv deix Ging-Sou naaiv ndaauv nyei borqv daaih, mv baac yie zorqv diqv dien naaiv yie mbu'ndongx qangx ninh gorngv nyei waac naaiv. Yesu, mv yiemc Ging-Sou naaiv yiem 10 zaang naaiv, Yesu paaiv ninh nyei 12 dauh sai-gorx cuotv mingh zoux ninh nyei gong, cuotv mingh zoux gong. Hnangv naaic Tin-Hungh, nduov Yesu gorngv nyei waac, Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo oix zuqc hnangv haaix nor mbenc ninh mbuo ganh, hnangv haaix nor mingh buangh mienh muoz-doic, mingh zoux mbuo zorng-zengx, mingh dorh mienh daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv benx nduov Yesu paaiv nyei waac. Liuz mv baac yiem naaiv ninh aengx borqv jienv mingh taux nduov, mv kang naaiv 34 mingh lorz 39 naaiv ninh hnangv naaiv gorngv oc. Liuz mbuo oix mangc, mbuo doqc ndaangc liuz mbuo da'nqaang mingh corngh mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc oc. Yiem 34 yiemc ninh gorngv, maiv dungx hnamv yie daaih weic bun baamh gen taaih baengh. Yie maiv zeiz daaih weic bun baamh gen taaih baengh. Yie dorh nzuqc ndaauv daaih. Ok. Yesu ninh gorngv, yie daaih mv norm baamh gen, yie mv zeiz weic mv norm baamh gen yie oix daaih bun mienh camv duqv njien-youh baengh orn. Mv baac yie daaih nyei ziangh hoc mv norm lungh ndiev oix maaih ziex nyungc sic cuotv. Weic naaiv ninh se gorngv, yie dorh jienv nzuqc ndaauv daaih. Yie daaih, yie dorh nzuqc ndaauv daaih. Yie mv zeiz daaih bun mienh duqv maaih baengh orn nyei, maaih taaih baengh kuh yiem nyei, kuh nyanc kuh hopv nyei. Naaiv se benx yietc norm dorngx dongh wuov I^saa^laa^en dongh zinh ndaangc ninh mbuo kouv zoux nouh nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo daux gaux, nyiemv jienv daux gaux tov Tin-Hungh mbuox ninh mbuo oix zuqc bun dauh mienh njiec daaih dorh ninh mbuo, yienx ninh mbuo, goux ninh mbuo, goux mangc ninh mbuo, hnamv jienv gorngv oix duqv dauh hungh njiec daaih liuz aqv, maaih qaqv nyei, maaih hnamv nyei goux ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih qaqv faaux. Mv baac dongh Yesu njiec daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv zipv Yesu. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv, ninh mbuo gorngv naaic se benx yietc dauh dongh wuov fu'jueiv yiem cuotv seix yiem mbuo nyei da'luonh zuonv hnangv, yiem mbuo mbu'ndongx qangx, weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh nyei die maa se benx wuov ndiangx-zaangc nyei mienh hnangv, ninh mbuo se benx jomc nyei mienh hnangv. Dauh fu'jueiv yaac cuotv seix yiem wuov maaz-laanh, yiem maaz-laanh gu'nyuoz la'hlopv nyei dorngx cuotv daaih. Mv zeiz gorngv yiem wuov hungh dinc cuotv daaih. Hnangv naaic ninh maiv haih benx hungh. Ninh maiv haih benx hungh. Hnangv naaic aqc duqv bun I^saa^laa^en Mienh zipv ninh benx hungh, benx wuov yietc dauh hungh. Liuz naaiv se benx yietc norm dorngx bun mbuo jangx taux gorngv Yesu se ninh hnangv naaic gorngv oc. 35 yiemc ninh gorngv, yie daaih weic bun dorn caux die maiv horpc, sieqv caux maa maiv horpc, mbuangz caux maa-buoc maiv horpc, biauv zong mienh ziouc benx ganh nyei win-wangv aqv. Ok, naaiv mbuo buatc nyei oc, ndorm muonz ih zanc mbuo maaih nyei za'haav. 37, ninh gorngv, haaix dauh hnamv diex maac gauh camv hnamv yie, se maiv puix gan yie zoux sai-gorx. Haaix dauh hnamv ninh nyei naamh nyouz gauh camv ninh nyei, ninh hnamv yie, wuov dauh yaac maiv puix zoux yie nyei sai-gorx. Yie haiz laih jienv joux waac naaiv, wuov maiv puix. Mbuo mienh faan daaih gorngv maiv puix. Mv baac se gorngv mbuo mingh doqc ninh mbuo Janx nyei nzaangc, Janx nyei waac naaic, ninh gorngv worthy. Worthy naaiv joux waac se benx wuov, gorngv mbuo faan zaqc naaic gorngv maiv maaih jaax-zinh fai naaiv benx jaax-zinh nyei ga'naaiv, ninh wuov maaih jaax-zinh fai mv maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv oc. Zic duqv fai mv zic duqv nyungc, zic duqv nyei fai, fai mv zic duqv. 38 ninh gorngv, haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh, gan jienv yie mingh, wuov dauh maiv puix zoux yie nyei sai-gorx. 39, haaix dauh kungx oix goux ninh ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc guangc ninh nyei maengc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh aqv. Naaiv, taux naaiv 39 naaiv oc. Mv zuqc yiem mv deix i buo yiemc Ging-Sou, biei yiemc Ging-Sou mbuo mangc taux, mbuo bun nzaangc, bun nqoi daaih, maeqv nqoi daaih mangc taux maaih buo nyungc jauv ninh gorngv taux nyei. Da'yietv nyungc se gorngv taux baengh orn yiem naaiv norm baamh gen, peace on earth. Hnangv naaic Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo buatc taux mienh camv gorngv nziex haih maaih wuov baengh orn njien-youh kuh yiem, mbuo hnamv hnangv naaic. Naaiv mbuo nyei nduov hnyouv mauv nyei dongh naaiv oc. Hnamv jienv gorngv Yesu daaih taux zoux bun mbuo maaih njien-youh baengh orn, maaih kuh yiem kuh nyanc mingh wuov douc. Liuz yie oix dorh mbuo mingh mangc dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc wuov, Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc wuov, dongh Yesu cuotv seix daaih, Helotv Hungh mingh mbuox mienh zaah lorz Yesu, oix lorz buatc Yesu daaih, ninh oix daix Yesu. Mv baac ninh mbuox mienh gorngv, mingh lorz buatc Yesu daaih, yie oix mingh baaix Yesu. Zien-zien ninh nyei hnyouv naaic ninh oix lorz buatc Yesu daaih daix Yesu. Hnangv naaic ninh lorz gorngv mv buatc Yesu hnangv haaix nor. Ziangh norm mungv nyei mienh dongh wuov hiuv duqv gorngv Yesu cuotv seix yiem haaix bung ndau wuov, dongh deix dorngx nyei mienh fu'jueiv naaic, i hnyangx ga'ndiev maengx naaic, daix guangc nzengc, mv maaih yietc dauh liouh oc, mv liouh yietc dauh. Naaiv mbuo buatc taux gorngv Yesu daaih nyei ziangh hoc maaih mienh zuqc ndortv maengc camv haic weic naaiv. Yie mv mingh doqc, yie mv dorh mingh doqc ndaauv nyei bun mbuo mangc. Mv baac naaiv ninh se gorngv taux, naaiv se hlaau daaih gorngv taux gorngv Yesu daaih nyei ziangh hoc hnangv naaiv, maaih fu'jueiv zuqc ndortv maengc camv haic yiem naaiv oc. Helotv Hungh hiuv duqv wuov deix domh fin-saeng nduov ninh, ninh ziouc qiex jiez haic. Ninh njiec lingc daaih, njiec lingc daix nzengc Mbetc^le^hem Mungv caux huing nzuonx nyei dorngx wuov deix i hnyangx ga'ndiev maengx nyei gu'nguaaz dorn. Helotv hnangv naaiv nor daix naaiv deix fu'jueiv ei ninh naaic samx hleix nyei domh fin-saeng buatc hleix cuotv nyei ziangh hoc funx daaih. Naaiv, ninh funx daaih gorngv dongh mv deix norm ziangh hoc dongh mv deix fu'jueiv naaic, Yesu corc yiem mv norm mbu'ndongx qangx naaic, ninh nyei hnyangx-jeiv naaic corc yiem norm mbu'ndongx qangx naaic. Hnangv naaic, i hnyangx ga'ndiev maengx nyei fu'jueiv naaic, Helotv Hungh heuc daix guangc nzengc, mv liouh yietc dauh oc, dongh faanh yiem mv deix Mbetc^le^hem Mungv caux dongh nuonh zuonv nyei laangz naaic. Hnangv naaic, dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc maaih baengh orn njien-youh nyei fai mienh camv? Maiv maaih oc, maiv maaih njien-youh baengh orn. Maaih nzauh nyei jauv camv. Aengx taux Yesu daaih nyei ziangh hoc haaix zanc? Yesu daaih nyei ziangh hoc maiv hiuv, mbuo mv hiuv duqv haaix hnoi haaix zanc Yesu daaih oc. Haaix zanc Yesu taux naaic mbuo maiv maaih dauh hiuv. Yesu zungv gorngv, Dorn zungv maiv hiuv oc. Fin-mienh zungv maiv hiuv, Dorn yaac maiv hiuv, kungx Die ganh hiuv hnangv. Hnangv naaiv ninh gorngv yiem naaiv wuov Matv^taai Sou 24 zaang da'nyeic yiemc naaiv ninh gorngv, Yesu gorngv, Meih mbuo buatc naaiv deix biauv nyei saah? Yie mbuox zien meih mbuo, maaih norm hnoi yietc zungv oix zuqc caeqv nzengc, maiv maaih yietc kuaaiv lapv jienv aqv. Naaiv norm ziangh hoc naaiv dongh wuov sai-gorx mbuo yangh jienv jauv caux jienv Yesu mingh yietc norm dorngx nyei ziangh hoc, aeqv, ninh mbuo sai-gorx mbuo buatc wuov norm biauv hlo nyei, gomv daaih hlo nyei biauv. Liuz sai-gorx mbuo nuqv mbuox Yesu mbuox mangc gaax norm biauv ninh mbuo gomv nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix gorngv taux history nyei jauv fai mbuo mv hiuv. Ging-Sou ninh maiv gorngv muonc taux naaic, mv baac ninh nyei sai-gorx mbuo mbuox ninh gorngv heuc mangc gaax norm biauv. Liuz aeqv, Yesu ninh hnangv naaiv dau, Yesu ninh gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Heuc meih mbuo mangc gaax oc, naaiv norm biauv naaiv. Maaih norm hnoi oc, maaih norm hnoi mv deix wuov, houc zun naaiv, la'bieiv naaiv, lapv jienv naaiv oix ndortv njiec nzengc. Naaiv ninh gorngv taux dongh ninh oix daaih nyei ziangh hoc oc. Ninh mv zeiz gorngv taux gorngv ih zanc fai ninh oix zoux haaix nyungc, mv baac gorngv taux ninh daaih nyei hnoi. Naaiv bun cing gorngv ninh daaih nyei ziangh hoc naaic oix maaih mborqv jaax la'haaix, oix maaih ziex nyungc heiv nyei sic benx cuotv. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou aengx borqv jienv mingh ndaauv nyei, borqv jienv mingh ndaauv nyei mingh taux wuov, ninh gorngv taux nqa'haav laai ninh daaih nyei ziangh hoc oix maaih ngorc hnaangx, oix maaih wuov ndau dongz, oix maaih mborqv jaax yiem naaiv baamh gen nyei naaiv lungh ndiev, maaih ziex nyungc wuov heiv nyei sic cuotv, zoux bun mienh wuov sienx fim mau. Naaiv Yesu gorngv nyei waac oc. Taux ninh daaih nyei ziangh hoc se mv zeiz wuov ninh aengx daaih gorngv bun mbuo kuh yiem kuh nyanc haih duqv njien-youh nyei. Taux ninh daaih wuov norm ziangh hoc, second time ninh daaih nyei ziangh hoc, ninh daaih dorh Yesu mienh nzuonx mv baac dongh wuov norm ziangh hoc aqv, oix maaih mborqv domh jaax. Mbuo buatc taux se gorngv mbuo mingh zimh mangc Laauc Yaangh Sou, Laauc Yaangh Sou ninh gorngv taux gorngv Taux Yesu daaih nyei ziangh hoc, oix maaih domh jaax yiem Middle East, oix maaih yiem domh jaax mborqv mingh I^saa^laa^en Deic-Bung, ziex norm deic-bung nyei mingh gaeng jienv I^saa^laa^en Deic-Bung, mborqv gau aav lamh deix qui aqv, aav lamh deix nzengc aqv, baengh maanh daic gau aav lamh nzengc aqv. Yesu njiec daaih njoux I^saa^laa^en Mienh dongh norm qangx aqv. Nyungc norm-norm nduov deic-bung dongh wuov mingh gaeng jienv mborqv nduov I^saa^laa^en nyei deix mienh naaiv. Mbuo mangc yiem Laauc Yaangh Sou gorngv mv deix mienh naaiv zungv deix wuov da'haanx fai wuov baeng naaiv zuqc mborqv qui nzengc, zuqc daic nzengc, weic zuqc Yesu daaih tengx jienv oc. Naaiv Yesu daaih nyei ziangh hoc mv zeiz wuov baengh orn nyei, bun mbuo lungh ndiev maaih njien-youh kuh yiem nyei mv zeiz. Yesu daaih nyei ziangh hoc se aqc nyei qangx, zoux bun mbuo maaih nzaeng jaax, maaih mborqv jaax, maaih maiv bieqc hnyouv doic nyei jauv camv haic yiem naaiv benx cuotv daaih oc. Lungh ndiev mborqv jaax waaic jienv mingh oix benx cuotv nyei naaiv, naaiv mbuo buatc taux nduov maiv zeiz daaih weic bun baamh mienh taaih baengh oc. Mv baac dorh nzuqc ndaauv daaih. Yesu gorngv taux dorh nzuqc ndaauv daaih se benx mborqv jaax nyei qangx zeiz haah. Mv maaih haaix dauh mingh haaix ndau dorh jienv nzuqc ndaauv mingh, gorngv mingh da'haanx naaic dorh jienv nzuqc dorh jienv congx mingh naaic, mv zeiz gorngv mingh, mv zeiz mingh mborqv jaax fai oc. Ninh gorngv, Yie dorh jienv nzuqc ndaauv daaih. Hnangv naaic se bun cing gorngv ninh daaih nyei ziangh hoc oix maaih mborqv domh jaax, oix maaih mborqv deic-bung nyei domh jaax. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv yiem ih zanc mbuo buatc jienv aqv, maaih ziex norm deic-bung mborqv domh jaax cuotv jienv aqv. Liuz ninh mbuo yaac aengx gorngv taux gorngv mv lauh nziex Meiv-Guoqv haih caux nduov wuov Russian deic-bung, Russia mborqv jaax. Ninh mbuo yaac maaih gorngv, O, m'nziex mv lauh Meiv-Guoqv caux Janx-Kaeqv maaih mborqv domh jaax. Mv deix nziex gorngv, Mv lauh mbuo Meiv-Guoqv oix mingh caux nduov wuov Gauv Liz Niouz mborqv domh jaax. Mv deix se gorngv yietv mingh mborqv cuotv mv deix jauv nor, haih maaih deic-bung deic-bung gorngv faanv lunc da'faam nzunc wuov. Mv nzunc mborqv benx domh jaax, World War III nzunc aqv. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor za'gengh mienh longc dorh jienv baeng mingh mborqv aqv, longc nduov wuov nuclear nyei war nzunc naaiv benx nduov wuov za'gengh huaang hienv nyei, baeqc fingx gengh daic camv haic nyei nzunc naaiv oc. Naaiv se nduov wuov donv taux mbuo taux wuov ndaangc nyei jauv. Liuz caux mbuo ih zanc yiem jienv nyei ziangh hoc mbuo yaac buatc benx cuotv daaih hnangv naaiv. Maiv maaih baengh orn, zeiz haah, mbuo mv maaih baengh orn, mbuo zanc-zanc maaih ging borqc nyei jauv oc, yiem nduov wuov mborqv jaax nyei jauv. Mbuo hnoi-hnoi nzauh jienv gorngv mv hiuv duqv mbuo nyei deic-bung haaix zanc mbaaix haaix zanc waaic, mbuo mv hiuv oc. Yiem Matv^taai nduov wuov 24, 7 zaang mingh taux 12 zaang ninh yaac gorngv taux gorngv, naaiv fingx oix caux wuov fingx mborqv jaax, naaiv norm guoqv caux wuov norm guoqv oix mborqv domh jaax. Maaih deix dorngx oix zuqc ngorc hnaangx, maaih deix ndau dongz. Naaiv deix sic cuotv daaih bun cing setv mueiz nyei hnoi oix jiez gorn cuotv aqv. Naaiv deix sic naaiv jiez gorn hiaangx jienv, hiaangx jienv, hiaangx jienv daaih zeiz haah. Nyieh hnoi naaiv California, yiem Eureka ga'hlen maaih 7.3 fai 7.3 earthquake yiem naaic oc. Liuz mbuo buatc mborqv domh jaax nyei jauv hiaangx jienv, hiaangx jienv faaux hnoi-hnoi. Ih zanc Janx-Kaeqv deic-bung ninh mbuo yaac buatc cuotv daaih gorngv ninh mbuo nyei deic-bung za'eix ndortv jienv njiec. Mienh camv maiv maaih zoux, maiv dorngx zoux gong, mbuo buatc mienh bieqc da'laatc mingh caangv ga'naaiv la'haaix aqv. Hnangv ih zanc mbuo naaiv Meiv-Guoqv deic-bung zinh ndaangc mbuo buatc Janx mingh bieqc da'laatc mborqv, bieqc da'laatc mingh caangv ga'naaiv wuov, weic nzauh heix ngorc nyei jauv, mv maaih zinh nyaanh maaiz daaih aqv, ninh mbuo mingh caangv aqv nzunc naaiv. Hnangv naaic naaiv deix jauv naaiv oix benx cuotv lauh naaiv oc, oix benx cuotv. Ih zanc zungv benx cuotv jienv aqv. Mv baac yiem naaiv mingh wuov douc mbuo gorngv nziex haih longx jienv mingh fai haih duqv dauh hungh daaih haih zaangv duqv nduov baengh orn fai? Mv maaih oc. Yiem baamh gen nyei, mbuo dauh dauh mienh mauv jienv gorngv haaix zanc mbuo taux yietc nzunc election naaic mbuo ginv oc, ginv kaux duqv dauh daaih gorngv, O, mv nzunc duqv dauh daaih mbuo mangc gaax dih hnoi ninh haih tengx haaix nyungc mbuo, haih zoux duqv haaix nyungc longx nyei jauv bun mbuo. Naaiv mbuo hnamv jienv hnangv naaic. Mv baac mbuo buatc ziex nzunc ninh mbuo cuotv daaih, ninh mbuo duqv benx jienv jien, benx jienv jien fouv liuz, ninh mbuo nyei zoux nyei sic maiv ei dongh ninh mbuo gorngv nyei waac oc. Ninh mbuo zoux ei ninh mbuo ganh gauh camv weic oix duqv ceix ninh mbuo ganh nyei nduov mengh dauh mengh hoc, oix duqv ceix ninh mbuo ganh nyei biauv zong doic ninh mbuo nyei zinh nyaanh bun ninh mbuo haih duqv maaih camv. Naaiv se benx ninh mbuo nyei mauv. Ninh mbuo cingx daaih nzaeng oix zoux jien, duqv daaih mv zeiz oix tengx baamh nduov baeqc fingx, mv baac tengx ganh gauh camv oc. Mbuo mv haih mangc gorngv baamh gen nyei nduov, mbuo yaac mv haih nduov hnangv jangx gorngv depend fai mbuo mv haih gorngv nduov kungx hnamv jienv gorngv mangc gaax dih hnoi mbuo nyei jien-fouv haih tengx duqv haaix nyungc mbuo, ninh nduov maaih haaix nyungc za'eix tengx duqv mbuo, bun mbuo haih maaih gauh kuh yiem kuh nyanc. Mv deix jauv naaiv bun mbuo mienh muoz-doic bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo ganh oix zuqc tengx mbuo ganh hnangv. Mbuo nyei hungh jaa ninh mbuo zoux bun yietc zuangx mienh. Maaih deix maaih nzunc maaih norm baav dorngx ninh mbuo zoux duqv horpc, mv baac gauh camv ninh mbuo zoux ei ninh mbuo hnyouv. Mbuo buatc aqc duqv haic. Recently mbuo buatc taux gorngv yietc dauh ninh mbuo nyei nduov insurance nyei CEO, ninh mbuo yaac buonv daic mingh, weic ninh mbuo mv buangv hnyouv taux ninh zoux nyei jauv, weic ninh mbuo mv buangv hnyouv taux ninh zoux nyei sic. Maaih ziex norm nduov case naaic ninh mbuo mienh mingh liuz morz ninh mbuo maiv kangv tengx ninh mbuo jaauv nyaanh, ninh mbuo deny ninh mbuo nyei claim. Weic naaiv mienh qiex jiez daaih mienh mingh buonv ninh mbuo. Maaih deix se ninh mbuo cuotv daaih gorngv ninh mbuo haiz, o, korv-lienh haic mv dauh nyei mienh nyei hmuangv doic fu'jueiv la'haaix. Maaih deix gorngv, o, naaiv horpc haic aqv, horpc zuqc hnangv naaiv zoux jienv mingh, cingx daaih mbuo cingx daaih haih duqv mienh ninh mbuo fingv jiex daaih tengx mbuo. Naaiv maaih mienh a'hneiv, maaih mienh youc maaih nduov tengx jienv nzauh. Naaiv deix jauv oix benx camv jienv daaih, benx camv jienv daaih, weic zuqc kungx zoux mauv weic ganh nyei jauv oc. Hnangv naaic zoux bun baeqc fingx maiv lamh dorngx kaux, baeqc fingx maiv lamh dorngx lorz duqv dorngx nduov mienh daaih nzie mbuo. Mienh mv haih nzie mv taux mbuo. Liuz mbuo ganh mv maaih jauv cuotv liuz mbuo mingh zoux nduov waaic nyei qangx, zoux waaic nyei jauv yiem naaic. Hnangv naaic nduov deix jauv, Yesu ndaangc ninh gorngv mbuox mbuo gorngv, taux nqa'haav laai hnoi oix maaih naaiv deix jauv cuotv, maaih ndau dongz, maaih mborqv jaax nyei jauv, maaih doix-dekc nyei jauv ziex nyungc yiem naaiv baamh gen cuotv oc. Mbuo ih hnoi mbuo buatc mv deix sic yiem jienv mbuo nyei mbu'ndongx qangx aqv. Yiem jienv mbuo nyei mbu'ndongx qangx aqv. Maaih camv haic aqv. Taux da'juov, da'ziepc naaiv ninh gorngv, taux wuov zanc meih mbuo ziouc zuqc zorqv jiu bun zoux doqc yaac guangc, yaac daix guangc laaix yie maanc fingx oix nzorng meih mbuo. Wuov zanc mienh camv oix cuotv maiv sienx yie. Laanh oix zuqc nduov jiu bun win-wangv, laanh yaac oix nzorng laanh. Ih zanc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo cuotv ga'nyiec mingh, dongh wuov mingh bieqc zuqc dongh wuov maiv sienx Yesu nyei laangz wuov. Mbuo mangc gaax ninh mbuo zipv mbuo hnangv haaix nor oc. Mbuo mangc gaax ninh mbuo zipv mbuo hnangv haaix nor. Mv deix jauv naaiv ih zanc benx cuotv yiem jienv mbuo ganh Iu-Mienh mbu'ndongx qangx aqv. Se gorngv mbuo mingh taux Janx-Lauv deic-bung, mienh haaix zanc mangc jienv mbuo, samx jienv mbuo nyei. Se gorngv mbuo gorngv dorh Tin-Hungh nyei jauv mingh gorngv bun mienh muangx, mingh zunh kuv fienx, hnangv haaix nor, mbuo cuotv mv taux ndiev mungv, ninh mbuo heuc Janx daaih zorqv jienv mbuo, nyau jienv mbuo. Deix jauv naaiv mv zeiz gorngv mingh wuov ndaangc, mv baac ih zanc zungv benx jienv aqv. Ih zanc maaih jienv aqv. Hnangv naaic se daaih mbuo mingh taux ganh norm deic-bung naaic, mbuo oix gorngv taux Yesu nyei jauv naaic, mbuo zungv gamh nziex mv gorngv. Mv maaih mienh gamh nziex duqv mingh, gaamv duqv mingh, ninh mbuo lorngv lorngv nyei yiem ndau laangh horngc ninh mbuo gorngv jienv Yesu nyei jauv mingh. Mingh taux mienh laangz mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei dorngx, mbuo mv maaih doic gorngv taux Yesu nyei jauv bun mienh muangx, zeiz haac? Mbuo gorngv taux Yesu nyei jauv mienh muangx, mienh mingh gox hungh jaa daaih zorqv mbuo. Mienh yaac mv zipv mbuo. Se gorngv mienh hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo mingh taux ninh mbuo nyei laangz gauh camv ninh mbuo mv oix zipv mbuo. Gauh camv ninh mbuo mv zipv mbuo. Ih hnoi yie mbuo mingh taux Janx-Lauv deic-bung, yie mbuo se yie mbuo daaih mingh lorz ninh mbuo jiu-baang mienh hnangv. Mv baac yie mbuo taux wuov liemh zeih mv gaengh taux wuov, Mv gaengh buangh wuov sienx Yesu nyei mienh, yie mbuo taux wuov yiem da'luonh zuonv maaih mienh yiem wuov nyei, yie mbuo souv wuov ga'hlen, mv haiz ninh mbuo caux yie mbuo gorngv waac, ninh mbuo mv caux yie mbuo gorngv waac, yie mbuo ganh caux ninh mbuo gorngv waac ndaangc oc. Ninh mbuo mv caux yie mbuo gorngv waac, ninh mbuo yaac mv heuc yie mbuo bieqc biauv. Yie mbuo souv jienv wuov, yie mbuo caux ninh mbuo gorngv waac hnangv. Mbuo hiuv, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx Yesu fai mv sienx Yesu, mbuo mv hiuv. Mbuo yaac mv gamh nziex mv gorngv yie mbuo Yesu mienh, yie mbuo daaih lorz wuov mienh daaih sienx Tin-Hungh fai, mbuo yaac gamh nziex mv gorngv. Mbuo yaac mv gorngv, mbuo gamh nziex mv gorngv, o, yie mbuo wuov dorh kuv fienx daaih taan bun mienh muoz-doic, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yaac gamh nziex mv gorngv. Jonv guaax mbuo yiem wuov Yesu mienh ganh lorz buatc Yesu mienh, wuov nzunc hnoi mbuo cingx daaih caux ninh mbuo gorngv waac, mbuo cingx daaih haih bungx duqv hnyouv, mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh mienh naaiv benx Yesu nyei mienh. Mbuo caux ninh mbuo benx dongh wuov fingx mienh, dongh wuov biauv mienh, mbuo cingx daaih wuov haih gorngv duqv waac caux ninh mbuo. Mv deix jauv naaiv ih zanc mbuo za'gengh wuov maaih, Janx nyei waac gorngv persecution, za'gengh maaih camv haic aqv oc. Yiem mbuo lengc jeiv nyei yiem mbuo Janx-Laauv, yiem communist nyei deic-bung, yiem Janx-Laauv, Janx-Việt Nam, yiem wuov jiex wuov Janx-Kaeqv deic-bung deix. Cuotv liuz naaic ganh norm deic-bung yiem Middle East yaac maaih camv oc. Da'faanh mv zeiz sienx Yesu nyei dorngx, mbuo mingh da'haaix mbuo zungv oix zuqc mbungh jienv nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo gengh nzorng haic, gengh nzorng haic. Hnangv naaic mbuo ih sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo maaih baengh orn nyei fai? Mbuo haiz hnyouv kuh yiem nyei fai? Hnoi-hnoi haiz baengh orn nyei yiem hnangv fai? Se gorngv mbuo mv mingh haaix, mbuo mv zoux haaix nyungc, mbuo yiem biauv nor, mbuo mv maaih baengc, mv maaih haaix nyungc, mbuo haiz kuh yiem nyei. Mv baac se gorngv mbuo cuotv ga'nyiec mingh zoux gong, mbuo oix buangh mv deix jauv cuotv daaih. Mbuo oix buangh mv deix jauv. Maaih mienh oix doix-dekc mbuo. Jiex mingh mbuo mangc taux 11. Aengx maaih jaav douc waac nyei mienh camv jienv cuotv daaih, nduov mienh camv. Hiuang orqv nyei sic oix faanv, mienh camv nyei hnyouv oix namx jienv njiec, maiv hnamv mienh yaac maiv hnamv Tin-Hungh. Mv deix jauv mbuo buatc wuov za'gengh zien nyei, maaih jaav nyei douc Ging-Sou nyei waac. Weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh maaih ziex norm nyei jiu-baang? Weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh za'hnyungv mv haih gapv zunv benx yietc norm wuov sienx Yesu nyei dongh hnyouv gorn? Weic zuqc maaih jaav douc waac nyei jauv yiem naaic cuotv. Sienx fim nyei jauv maiv doix, sienx fim maiv doix daaih aqv, mbuo maiv haih gapv doic, cau doic maiv njiec. Deix jauv naaiv hiaangx jienv hiaangx jienv daaih, zoux bun mbuo sienx Yesu nyei mienh maeqv nqoi, maeqv nqoi, maeqv nqoi, faix jienv, faix jienv mingh, mv zeiz hlo jienv mingh. Mbuo mangc gaax dongh wuov zanc yiem 81, 82, 83 nyei hnyangx mingh taux 85 nyei hnyangx, jiu-baang mienh ndongc haaix camv buangv nzengc leiz-baaix dorngh. Mv baac ih zanc mbuo buatc kungx deix baav mienh gox mienh hnangv, mienh lunx mienh dauh baav hnangv, mv haih mienh lunx mienh aqv. Deix jauv ninh mbuo nyei nduov sienx fim oix ninh mbuo namx jienv njiec. Weic zuqc mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih mv deix jauv camv, sienx fim maiv doix daaih, weic sienx fim nzaeng jienv jaax mingh aqv, bun nqoi jienv mingh aqv, bun mienh lunx mienh buatc gorngv naaic maiv lamh dorngx hnamv. Yie mingh taux mv norm jiu-baang naaiv, yie mv maaih dorngx hnamv, mv maaih mienh tengx duqv yie, mv maaih mienh haih borng duqv yie. Dongh yie qiemx zuqc nyei wuov, mienh mv haih tengx yie, mienh jiu-baang mv haih tengx yie. Weic naaiv ninh mbuo oix mingh lorz ganh norm dorngx. Oix mingh lorz ganh norm dorngx daaih haih tengx duqv ninh mbuo nyei wuov, orn duqv ninh mbuo hnyouv nyei wuov. Hnangv naaic zoux bun mbuo nyei mienh nyei hnyouv namx jienv njiec. Liuz wuov zanc mbuo yaac buatc taux gorngv maaih nduov hnamv nyei jauv naaic, mv zeiz jaa camv jienv faaux, namx jienv njiec, namx jienv njiec. Mbuo horpc zuqc yiem naaiv sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex ziepc hnyangx aqv. Mbuo horpc zuqc nduov nyei maaih hnyouv dongh hnyouv nyei jauv, horpc zuqc hnamv nyei jauv camv jienv faaux. Mv baac taux ih zanc mbuo nyei hnamv laanh bun laanh zoqc jienv njiec, Zoqc jienv njiec yie buatc aqv. Bun yie ganh nor, yie hnamv taux yie gorngv, naaiv yie hnangv haaix nor haih aengx nduov wuov zunh jienv doz mingh. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang, mbuo yietc zei gorngv taux hnamv nyei jauv, yietc zei hnamv nyei jauv, yietc zei zoqc jienv mingh nyungc, zunh doz nyei jauv tengx mv duqv mienh. Hnangv naaic nyungc aeqv, zunh doz zoux haaix nyungc? Zunh doz zoux haaix nyungc? Maaih haaix nyungc nduov wuov haih tengx duqv? Maaih haaix nyungc eix leiz se gorngv nduov wuov mbuo nyei hnyouv namx jienv njiec, namx jienv njiec, laanh hnamv laanh nyei jauv naaic, horpc zuqc maaih horpc fiem dongh eix nyei jauv, maiv maaih liuz hnamv nyei jauv namx jienv zoqc jienv njiec. Horpc zuqc jaa camv jienv faaux mv baac namx jienv njiec oc. Mv zuqc mbuo mingh mangc taux nduov wuov da'nyeic kang benx biauv zong nyei win-wangv. Naaiv Yesu gorngv taux oix maaih mborqv jaax nyei jauv, oix maaih ziex nyungc zoux bun mbuo maiv maaih baengh orn. Liuz da'nyeic kang naaiv ninh gorngv taux mbuo nyei nduov wuov biauv zong gu'nyuoz, mbuo nyei biauv zong gu'nyuoz. Ninh gorngv taux yie daaih weic bun dorn caux maa maiv horpc, caux die maiv horpc, maa caux sieqv oc, sieqv caux maa yaac maiv horpc, mbuangz caux maa-buoc yaac maiv horpc. Liuz aqv, biauv zong mienh benx ganh nyei win-wangv. Mv deix jauv maaih camv jienv faaux, camv jienv faaux. Yie mv hiuv duqv m'nziex mbuo buangh fai mv duqv buangh. Yie ganh yie duqv buangh nyei. Yie ganh yie duqv buangh nyei. Yie mbuox mbuo gorngv yie duqv buangh. Yesu daaih taux naaiv nyei ziangh hoc naaiv ninh gorngv taux bun mbuo taux gorngv weic sienx fim nyei jauv, weic maaih dauh sienx, maaih dauh mv sienx, caeqv mbuo. Maaih dauh sienx, maaih dauh mv sienx, sienx fim maiv fih hnangv, ziouc maaih nzaeng jaax, ziouc maaih maiv horpc, ziouc maaih doix-dekc, ziouc maaih nzaeng jaax yiem naaiv. Hnangv naaic Yesu se gorngv, yie daaih bun die caux dorn naaic maaih fih nzaeng, maaih doix-dekc, maaih maiv horpc jaax. Maaih deix wuov dorn oix sienx Tin-Hungh daaih, gamh nziex maiv sienx, maaih deix bingx jienv sienx, sienx liuz die hiuv, die maiv a'hneiv. Hmuangv doic maiv a'hneiv, muoz-doic mv a'hneiv. Sieqv caux maa yaac maaih maiv horpc. Mbuo buatc maaih deix maa sienx Tin-Hungh, fu'jueiv maiv sienx Tin-Hungh, maaih deix fu'jueiv sienx Tin-Hungh, domh mienh maiv kangv sienx Tin-Hungh. Aeqv, ninh mbuo fu'jueiv sienx liuz Tin-Hungh aeqv, ninh mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo maiv haih mingh tengx domh mienh liuc leiz ninh mbuo nyei jauv, domh mienh qiex jiez ninh mbuo. Nqemh ninh mbuo maiv tongx nimc ninh mbuo domh mienh. Nqemh fu'jueiv maiv tongx nimc ninh mbuo domh mienh. Nqemh fu'jueiv maiv tengx ninh mbuo. Fu'jueiv bangc maiv zuqc aqv. Mv zuqc hnoi ninh mbuo haiz maiv lamh dorngx kaux aqv, ninh mbuo qiex jiez caux fu'jueiv maaih doix-dekc. Mv deix jauv, Yesu se gorngv ninh daaih nyei ziangh hoc ninh daaih taux naaiv oix maaih mv deix jauv cuotv. Ih zanc za'gengh benx cuotv daaih aqv oc. Maaih ziex dauh domh mienh caux fu'jueiv maaih fih nzaeng, maiv horpc. Yiem hmuangv doic, biauv zong gu'nyuoz benx win-wangv. Naaiv zoux norm nyungc zeiv, hmuangx yie mangc maaih dauh janx. Ninh benx Democrat nyei janx. Ninh yietc liuz benx Democrat. Nzunc hnoi ninh nyei fu'jueiv i dauh dorn, maaih dauh 22 hnyangx, maaih dauh 24 hnyangx. Fu'jueiv naaic hlo daaih mbuo mv haih gunv ninh mbuo oc. Taux ih hnyangx naaiv ninh mbuo nyei election naaiv, ninh nyei fu'jueiv mingh ginv Donald Trump. Ninh mv buangv hnyouv ninh nyei fu'jueiv. Ninh gorngv, yie naaiv mingh yie maiv tengx meih mbuo oc. Yie dorh meih mbuo hlo daaih lomh naaic, meih mbuo ndongc naaic mv zieqv nyei en zingh. Meih mbuo horpc zuqc caux yie dongh hnyouv, meih mbuo mv caux yie dongh hnyouv. Hnangv naaic yie naaiv mingh yie เด็ดขาด, yie mv tengx yietc nyungc mbuo. Mbuo ganh mingh hoqc, mbuo ganh mingh lorz nyanc, mbuo ganh zoux mbuo ganh nyei aqv. Naaiv weic sienx fim maiv fih hnangv, bun hmuangv doic yiem longx nyei ih zanc bun nqoi maeqv nqoi. Yesu yaac hnangv naaiv gorngv, yie daaih nyei ziangh hoc oix maaih mv deix jauv cuotv. Ih zanc mbuo yaac buatc maaih deix jauv cuotv yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, yiem mbuo nyei community gu'nyuoz. Mbuo mingh taux haaix mienh oix nduov sai-yaeqv mbuo, mienh mangc mv faaux mueic mbuo, mangc mv jiex mbuo, weic zuqc mbuo maiv caux ninh mbuo hopv diuv. Ninh mbuo ziouc gorngv, meih mbuo naaic sienx liuz Yesu maiv hopv diuv caux yie mbuo, hnangv naaic meih mbuo mv benx yie mbuo nyei doic. Naaiv yie duqv buangh, yie duqv buangh mienh nuqv jienv nyei hmien gorngv. Yie mv hiuv duqv mbuo buangh fai mv buangh, mv baac yie duqv buangh. Mbuo nyei hmuangv doic haih benx mbuo nyei win-wangv. Da'faam, yiem 37 yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv taux mbuo hnamv bun mienh, Yesu oc, bun Yesu, se gorngv mbuo siev maiv duqv guangc nyungc-nyungc weic Yesu nor, Yesu maiv funx mbuo haih maaih haaix nyungc jaax-zinh oc. Yesu oix mbuo hnamv ninh gauh camv mbuo nyei diex maac. Yesu oix mbuo hnamv ninh gauh camv diex maac. Mbuo se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei die maa naaic mbuo siev mv duqv nor, guangc mv duqv nor, mbuo nyei ziangh maengc naaiv, mbuo mv norm baamh gen nyei maengc naaiv hnangv haaix nor mv hiuv lorqc. Dauh dauh zungv zuqc daic nyei, mv gunv hnangv haaix. Mv baac taux mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc, mbuo maiv haih duqv njoux oc. Yesu oix mbuox mbuo gorngv, hnamv ninh gauh camv, hnamv ganh dauh, liemh jienv ninh nyei domh mienh fu'jueiv, maiv gunv meih zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Mv baac se gorngv meih maiv bun Yesu daaih ndaangc oc, mbuo nyei hnamv maiv maaih jaax-zinh bun Yesu. Se gorngv mbuo nyei hnamv, mbuo mv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh gauh camv mbuo nyei fu'jueiv, domh mienh, diex maac, mbuo corc se cling jienv, siev mv duqv naaic bun mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc ndortv. 38 yiemc nyei, naaiv se nduov da'nqaang mingh nduov porv mengh nyei jauv hnangv oc. Yesu aengx gorngv taux gorngv ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Naaiv deix se biux mengh taux bun mbuo gorngv mbuo nyei maengc hnoi-hnoi mbuo gan Yesu wuov, mbuo ndaam Yesu nyei mengh wuov oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei yiem haaix yaac mbuo zuqc mienh nzorng. Hnangv jaa gorngv nor, mbuo zuqc mienh nzorng, mienh mangc faix, weic mbuo caux ninh mbuo maiv fih hnangv. Mbuo nyanc hopv yaac mv fih hnangv. Mbuo gorngv waac yaac caux ninh mbuo, mbuo mv caux ninh mbuo gorngv jatv, gorngv wuov, gorngv kuanv tien nyei jauv. Mbuo gorngv zingx dorng zingx horngz nyei waac, ninh mbuo caux mbuo gorngv kuanv tien nyei jauv, mbuo mv caux ninh mbuo gorngv. Hnangv naaic ninh mbuo buatc mbuo mv fit caux ninh mbuo, mbuo caux ninh mbuo mv fih hnangv daaih, mbuo za'naaiv doix-dekc ninh mbuo nyei aqv. Ninh mbuo funx mbuo benx ganh nyungc mienh. Haaix zanc mbuo gorngv taux kuv fienx nyei jauv, mienh ziouc oix gox hungh jaa nyei jauv. Hnangv jaa gorngv, mbuo mingh taux haaix, mbuo mingh taux wuov ganh norm dorngx, taux wuov mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei dorngx wuov, mbuo mingh taux wuov mbuo maiv doic gorngv taux Yesu nyei jauv bun mienh muangx. Mbuo gorngv taux mv deix jauv, mienh oix nzorng mbuo, mienh oix wuov nouz mbuo, mienh oix gox hungh jaa daaih zorqv mbuo mingh wuonx loh. Mienh camv oix wuov saaix yaiv mbuo. Naaiv deix jauv ih zanc mbuo sienx Yesu daaih, mbuo mv maaih haaix dauh gorngv duqv njien-youh kuh yiem nyei, cuotv ndau laangz mingh mbuo haiz kuh yiem nyei. Hnangv jaa gorngv nor, se gorngv mbuo yiem jienv mbuo nyei da'luonh zuonv mbuo ganh nyei dorngx wuov, caux mbuo ganh nyei Yesu mienh hnangv nor, mbuo haiz kuh yiem nyei lorqc, weic zuqc laanh hnamv laanh, laanh tengx laanh, laanh dengv laanh. Mv baac mbuo cuotv ga'nyiec dongh wuov mv zeiz caux Yesu nyei mienh, mv benx Yesu nyei mienh wuov deix wuov, mbuo oix zuqc buangh wuov deix jauv oc. Mbuo oix zuqc buangh wuov deix jauv. 39 yiemc gorngv naaiv se benx taux ganh nyei mienh, ganh nyei mienh, dongh douh ganh nyei mienh oc. Naaiv se benx gorngv taux douh ganh nyei mienh. Douh ganh nyei mienh se maiv hnamv taux haaix dauh. Mv nyungc mienh se maiv zeiz hnamv ganh dauh nyei mienh. Mv nyungc mienh se hnyouv hepc nyei mienh oc. Ninh maiv maaih hnyouv mingh guaax taux ganh dauh, kungx hnamv taux ganh nyei maengc hnangv. Maiv maaih hnyouv korv-lienh taux ganh dauh, kungx lorz daaih tengx oc, kungx lorz qangx daaih tengx ganh nyei maengc hnangv oc. Maaih haaix nyungc hiuang-hienv nyei sic benx cuotv, ninh mbuo ziouc benx nduov biaux ndaangc wuov dauh. Dongh naaiv nyungc mienh maiv haih duqv njoux oc. Douh ganh nyei mienh se maiv maaih hnyouv hnamv ganh dauh. Mbuo jangx taux wuov zanc maaih norm wuov Gau^li deic-bung maaih norm domh nzangv maaih nangv hienh camv nyei bieqc jienv. Mingh gau ninh mbuo mingh nziaauc zuqc la'bieiv liuz norm nzangv za'naaic zemh njiec wuov. Mbuo jangx duqv m'dauh captain nyei fai? M'dauh captain ninh instead ninh mbuo, ninh oix zuqc mingh tengx dongh wuov ndortv wuom nyei mienh wuov, ninh biaux cuotv ndaangc. Ninh biaux cuotv ndaangc, aeqv, guangc jienv wuov deix yiem wuov. Nqa'haav ninh mbuo lorz buatc ninh, ninh mbuo zorqv ninh mingh wuonx loh. Weic haaix diuc zorqv ninh wuonx loh? Naaic benx accident nyei jauv, hnamv zeiz ninh oix daaih. Mv baac ninh mbuo gorngv, meih naaic benx captain, meih horpc zuqc tengx jienv liuc leiz mingh siex dongh wuov ndortv wuom nyei mienh, liuz meih biaux ndaangc, meih mv mingh tengx ninh mbuo. Naaiv benx meih nyei zuiz weic zuqc meih mv mingh tengx ninh mbuo. Maaih mienh ndortv wuom daic camv, meih gaanv jienv biaux ndaangc mi'aqv. Ninh nyei zuiz dongh naaic, ninh zuqc bieqc loh. Dongh nyungc mienh hnyouv hepc nyei mienh se kungx gunv taux ganh nyei maengc hnangv, kungx nzauh heix taux ganh daic hnangv, kungx nzauh heix taux ganh nyei hmuangv doic mv duqv nyanc hnangv, kungx nzauh heix ganh nyei ga'baux wuov huaang hnangv. Maiv maaih hnyouv hnamv taux ganh dauh. Ninh mv korv-lienh taux ganh dauh. Ninh yaac mangc faix ganh dauh. Mienh caux ninh mv fih hnangv, ninh yaac mangc faix. Maaih dauh janx butv-zoih mienh. Butv-zoih mienh ninh mingh maaiz duqv nzong ndau yiem maaih dauh jiu ong nyei biauv-nqaang. Ninh mingh maaiz daaih liuz, ninh gomv biauv nzueic nyei, gomv duqv biauv hlo nyei, yiem jienv jiu ong nyei nqa'haav nqaang. Hnoi-hnoi ninh mingh zoux gong jiex jiu ong, ninh jiex jiu ong nyei gaengh ndaangc. Mv daaih jiu ong gox aqv, ninh yaac yiem norm biauv loz nyei loz-biauv. Ninh zoux gau ninh maaih norm nor ninh nduov dingh gong, nduov mv zoux gong nyei ziouc ninh ziouc yangh jienv jauv mingh ngaeqv gaengh mbuox daaih jiu ong, mbuox daaih jiu ong gorngv, meih maaiz meih nyei ndau bun yie oc. Meih maaiz meih nyei biauv bun yie. Jiu ong gorngv, yie mv haih maaiz bun meih lorqc. Yie gox nzengc, yie daaih maaih norm biauv, yie mv haih mingh haaix, yie daaih oix yiem naaiv hnangv. Ninh gorngv, meih mv maaiz meih nyei biauv bun yie naaic, meih norm biauv biauv-huv biauv-yotv yiem jienv naaiv naaic, hnoi-hnoi yiem jienv naaiv naaic, yie cuotv daaih yie buatc meih nyei biauv huv-huv yotv-yotv nyei naaic, laqv nyei m'zing haic, mv benx mangc. Yie gengh mv oix mangc yietc deix. Hnangv naaic saac yie wuov dauh. Mv baac jiu ong gorngv, yie mv oix mingh weic zuqc yie da'yietv gox yie mingh yie mv oix mingh taux, mingh maaic bun meih, meih yiem maiv dorngx yiem. Da'nyeic yie yiem jienv naaiv yie buatc nqa'haav nqaang maaih norm biauv nzueic nyei, gomv daaih nzueic nyei, maaih view yaauc nyei, ndorm-ndorm yie jiez sin daaih yie zueiz jienv hopv coffee, yie buatc norm biauv nzueic nyei, orn diuh yie nyei hnyouv. Hnangv naaic, mienh benx mienh, butv zoih mienh, mangc mv jiex, mienh jomc mienh, hnyouv hepc nyei mienh hnangv naaic. Aeqv, mv dauh ong ninh kungx mangc mingh longx wuov bung hnangv. Ninh gorngv, O, yie yiem jienv naaiv, ih zanc maaih mienh gomv diuh biauv nzueic nyei naaiv, yie nyei biauv mv nzueic mv baac yie duqv buatc mienh nyei biauv nzueic nyei, orn diuh yie hnyouv weic zuqc yie buatc naaiv deix sin naaiv, ninh nyei view naaiv nzueic nyei. Ninh mv noic duqv jiu ong maaic norm biauv bun ninh. Naaiv se gorngv taux yietc dauh mienh nyei wuov fiem-fingx, benx butv zoih mienh, mangc mv jiex mienh jomc mienh. Hnangv naaiv gauh camv mbuo buatc taux dongh wuov butv zoih nyei mienh naaic benx hnyouv hepc nyei mienh oc. Benx hnyouv hepc nyei mienh. Ninh mbuo butv zoih daaih naaic ninh mbuo kungx jangx taux ninh mbuo ganh, jangx taux zinh nyaanh, mangc haaix nyungc naaic benx zinh nyaanh nzengc oc. Mangc haaix nyungc benx zinh nyaanh nzengc. Maiv oix tengx ganh dauh. Instead mingh tengx ganh dauh, ninh mbuo lorz qangx mingh saac yaac ninh mbuo hnangv naaiv. Mbuo mingh mangc wuov da'yietv Ko^lin^to wuov 13 zaang da'4 da'5 yiemc naaiv ninh hnangv naaiv gorngv, Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv maiv zeiz douh ganh duqv longx nyei jauv oc. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv guaax taux ganh dauh, maaih hnyouv hnamv taux ganh dauh. Mbuo maaih mbu'ziex mienh qiemx zuqc nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc mingh nzie taux ganh dauh. Mv gunv jomc fai ga'naanh, mbuo maaih mbu'ziex, mbuo nzie mbu'ziex. Hnangv naaiv oc. Mbuo jomc nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih qangx, ninh mbuo za'gengh maiv dorngx kaux aqv, maiv dorngx ninh mbuo lorz aqv, ninh mbuo lorz taux mbuo naaic, mbuo hnangv haaix nor haih gorngv ninh mbuo maiv tengx ninh mbuo, mbuo hnangv haaix nor haih mbuox ninh mbuo gorngv mbuo mv tengx ninh mbuo oc. Naaiv doix mbuo nyei hnamv nyei fai? Doix mbuo hnyouv nyei fai? Doix Tin-Hungh nyei fai oc? Doix Yesu njaaux mbuo nyei fai oc? Douh ganh mv baac mv hnamv taux ganh dauh. Self-seeking oc. Nzunc nor waac, sienx Yesu nyei mienh mbuo zungv oix zuqc buangh naaiv deix orqv sic weic zuqc lungh ndiev maiv zipv Yesu. Lungh ndiev doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo yaac zuqc baamh gen mienh liemh jienv ganh nyei hmuangv doic yaac doix-dekc mbuo, nzorng mbuo. Hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih qangx mbuo haih buangh mbuo nyei hmuangv doic, maaih qangx buangh mbuo nyei gorx-youz, maaih qangx buangh wuov ga'hlen mienh mbuo, hnangv jangx gorngv stranger wuov, wuov mv zieqv Tin-Hungh nyei en wuov deix wuov haih gorngv doqc mbuo oc. Maaih mv nyungc mienh oc. Benx sienx Yesu nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv hnamv ganh dauh, korv-lienh ganh dauh, dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei qangx, aqc nyei qangx. Maiv dungx kungx hnamv taux ganh, douh ganh duqv longx. Oix zuqc hnamv mienh hnangv Yesu hnamv mbuo nor. Mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv laanh tengx laanh, laanh dengv laanh. Lengc jeiv nyei yiem mbuo sienx Yesu mienh yiem mbu'ndongx qangx liuz aengx liouc cuotv mingh taux dongh ga'hlen nyei, dongh mv gaengh sienx nyei wuov, dongh mv norm qangx naaiv mbuo haih longc mv norm qangx naaiv ziux Tin-Hungh nyei njang, ziux njang bun wuov Tin-Hungh nyei wuov naamh nyouz, ziux njang bun ga'nyiec nyei community, bun ninh mbuo haih duqv buatc taux Yesu nyei hnamv nzie taux ninh mbuo nyungc oc. Maiv dungx hnamv bun Tin-Hungh oix gauh camv hnamv mbuo hmuangv doic liemh jienv die maa oc. Mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc gauh camv bun mbuo hnamv mbuo nyei domh mienh die maa, liemh jienv mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv naaic mbuo gorngv mbuo nyei fu'jueiv mv sienx Tin-Hungh, mbuo ganh yaac sienx duqv nyei. Domh mienh mv sienx Tin-Hungh, mbuo ganh yaac sienx duqv nyei. Mv baac yiem ndorm muonz nyei mbu'ndongx qangx, mbuo oix zuqc caux mbuo domh mienh die maa zuqc taaih ninh mbuo, hnamv ninh mbuo. Mv baac taux mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc naaic, mbuo haih genv nyei oc. Mv zuqc nduov ei jienv wuov loz nyei jauv mingh. Se gorngv mbuo haiz mbuo domh mienh aapv mbuo, mv bun mbuo sienx Tin-Hungh fai, naaiv bun mbuo jangx taux gorngv domh mienh ninh mbuo haih dorh mbuo hlo, mv baac mbuo nyei lingh wuonh, domh mienh mv haih tengx mbuo duqv njoux. Mbuo nyei lingh wuonh naaic, domh mienh mv haih tengx mbuo duqv njoux. Mbuo nyei auv yaac mv haih tengx mbuo duqv njoux. Mbuo nyei fu'jueiv yaac mv haih tengx mbuo duqv njoux. Kungx wuov Yesu nduqc dauh hnangv haih bun mbuo duqv njoux. Hnangv naaic mbuo zuqc dorh Tin-Hungh daaih benx da'yietv dauh yiem mbuo ziangh maengc oc. Maiv gunv mbuo zuqc buangh haaix nyungc kouv naanc fai aqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, liemh ih zanc fai wuov ndaangc nyei jauv, mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih hnamv, yaac bun mbuo maaih noic diev. Yaac tov Tin-Hungh bun mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, maiv dungx bun mbuo ih zanc, dungx bun ih zanc nyei sic baeng mbuo njiec, baeng mbuo ndortv, nyau jienv mbuo, bun mbuo mv haih laamz mingh wuov ndaangc. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv diev taux daauh taux mueiz, weic zuqc yiem naaiv mingh wuov ndaangc nyei sic oix maaih camv jienv, camv jienv, camv jienv faaux, mv zeiz aengx zoqc jienv njiec. Deic-bung aengx haih taaih baengh jienv mingh, mv zeiz hnangv naaic aqv. Yiem naaiv mingh wuov douc deic-bung waaic jienv waaic jienv mingh, mbuo oix zuqc mbungh deix jauv. Mbuo zuqc buangh zuqc mienh zoux hoic mbuo, mbuo zuqc buangh zuqc mienh saaix-yaiv mbuo, mbuo zuqc buangh zuqc mienh zoux doqc bun mbuo mv deix jauv. Mbuo zuqc haih diev duqv. Se gorngv mbuo diev mv duqv, mbuo bungx guangc mbuo nyei sienx fim, maiv gan Tin-Hungh, taux setv mueiz hnoi mbuo mv haih duqv ninh mbuo njoux. Hnangv naaic sueih mueiz waac se orn hnyouv nyei waac. Yesu gorngv taux naaiv, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz wuov dauh duqv njoux aqv. Mbuo diev duqv nyei fai? Mbuo sienx Yesu mienh mbuo diev duqv nyei fai? Taux maaih norm ziangh hoc wuov, nziex mbuo haih wuov guangc mbuo nyei sienx fim. Naaiv bun mbuo mbungh oc. Bun mbuo mbungh oc. Hnangv Bide nor, taux nqa'haav laai nyei ziangh hoc ninh zungv maiv nyiemc Yesu wuov. Haih taux mv norm qangx mienh taux daaih zorqv congx nuqv jienv meih nyei nqorngv-famv, meih nyiemc Yesu nyei fai mv nyiemc? Taux mv norm qangx meih oix zuqc make decision. Meih oix zuqc dingc meih nyei hnyouv aqv. Meih gan Yesu fai mv gan? Mv deix jauv naaiv nqa'haav hingv benx cuotv aqv. Mbuo mv gaengh buangh, mv baac mbuo buatc maaih ziex dauh buangh. Mbuo buatc mbuo mv gaengh duqv, mv nyungc qangx yiem mbu'ndongx qangx mbuo mv gaengh duqv witness, mv baac mbuo buatc yiem Middle East maaih deix jauv cuotv aqv. Yesu mienh oix zuqc gueic jienv. Mv zeiz dorh nzuqc ndaauv, mv zeiz dorh congx, mv baac dorh nzuqc ndaauv gaqv jaang. Ninh mbuo oix zuqc make ninh mbuo decision gorngv ninh mbuo gan Yesu fai mv gan. Ninh mbuo benx Yesu mienh fai mv benx. Se gorngv ninh mbuo nyiemc, ninh mbuo laengz guangc, gorngv ninh mbuo mv sienx Yesu nor, ninh mbuo duqv ninh mbuo maengc cuotv. Mv baac gorngv ninh mbuo maiv laengz guangc Yesu, ninh mbuo laengz gan Yesu nor, ninh mbuo jaang zuqc nqen wuov zanc aqv. Naaiv yiem Middle East maaih benx cuotv hnangv naaiv. Nqa'haav hingv waaic jienv mingh, waaic jienv mingh nyei ziangh hoc, nziex mbuo haih buangh taux mv norm bouc, mbuo zuqc dingc mbuo nyei hnyouv. Taux mv norm bouc mbuo souv duqv nyei fai, souv duqv wuonv nyei fai? Taux mv norm bouc, taux setv mueiz nyei ziangh hoc, mbuo zuqc dorh mv yiemc Ging-Sou daaih jangx. Taux nqa'haav laai hnoi se gorngv meih siev duqv taux daauh taux mueiz, diev duqv taux daauh taux mueiz, meih nyei lingh wuonh duqv yietc liuz baengh orn. Tov Tin-Hungh caux mbuo yietc zungv dongh yiem mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo yiem naaiv mingh wuov douc, yie mbuo maaih ziex nyungc yie mbuo zuqc buangh, maaih ziex nyungc hiuang henv nyei jauv, maaih mborqv jaax, maaih ziex nyungc naanc zingh nyei jauv oix benx cuotv yiem naamh baamh gen, maaih zuqc ngorc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc ziex nyungc. Yie mbuo zuqc diev. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh bun meih nyei Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo yaac maaih qaqv, bun yie mbuo maaih noic diev duqv taux daauh taux mueiz, yaac bun yie mbuo laanh hnamv laanh nyei jauv camv jienv faaux, bun yie mbuo maaih lamh kaux yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Cuotv liuz Ziouv mv tengx yie mbuo nor, yie mbuo maiv qaqv, yie mbuo ganh mv haih diev mv duqv. Hnangv naaic yie mbuo fungx bun Ziouv Tin-Hungh nyungc-nyungc.